So, appíngké kalíla dunam Miro part 2 dé supak gandok shooting solitíla dung Arunachal Tawang do. No appíngé ngo léngkan bipéna sesta koriye. Nolu appíngké kabo mabola dunam to kalík malík sunam, ngoluk Mising dírbí légapé ngoluk Mising bhakha dé, ngoluk Mising agom dé yokko lagima émna je Ronju Mili bí ako lékoda Miro part 2 dém supak bulu gan shooting tíla dung. Nolu ngok video sém ngo dario mapé nolukol léngkan bipéna sesta koriye. Odokké jodi nolu ngok channel sopé sékai anupé gídumílo subscribe líktok aru ako ngok agot dokké dumílo nolu ajon arum do share líktok. Odokké ngok video sémpiném nolu aru ngo léngkan bila, sémpin ayan video ngo aru léngkan bitíla dupé émna nolukol ngo sesta koriye. To guys, nolu sékosin dariola dumapé ngok video sém nolum arombo bipébong émna nolum ngo sesta koridung. Sémpin video ngolu sound do kangkatung aibe Mising film no kapai nolu guys. এটা ড্ৰিম প্ৰজেক্ট আছিলে মিৰ'ৰ কাৰণে। এইফালে আহিলোঁ, অলপ কষ্ট একদম চলিলোঁ ৰাইজৰ আশীৰ্বাদত। Sir, nolu lubitaiku, ngoluk abu taburam taitbi, oko didunglo dungkangkun, domí takar, nolu kíbitaiku, runé kínébi, ngoluk abuké uji alodam, kerra sumolai, létungkun. Ngokké manying dungai émna dupai, aipé ngo modagai agot. Sémpé borof jegalop gígela shooting iyé émna. Borof jegalop gínam dé ngokké manying ai, odokké shooting ko dé sémpé idek dung. Aipé mo. শ্বটটো লওঁ, গানটো আমি শ্বুট কৰিবলৈ আহিলোঁ হয়, কিন্তু এয়া দেখিছে চব পিনে ফগ। এটা শ্বট লওঁতে কমচে কম 2 ঘণ্টা লাগিছে, 30 ছেকেণ্ডৰ শ্বট এটা। বহুত কষ্ট হৈছে দেখিছে। তথাপিও আশা কৰিছোঁ আপোনালোকে ভাল পাব। ট্ৰাই কৰিছোঁ, কিন্তু যিকেইটা শ্বট লৈছোঁ বহুত ধুনীয়া হৈছে। আমিতো ভাবিছোঁ ধুনীয়া হৈছে, ভাবিছোঁ, আশা কৰিছোঁ আপোনালোকেও ভাল পাব, তাকে ছাপোৰ্ট কৰিব। এই বৰফত মানে আহি কাম কৰাটো মানে ইজি নহয়, একদমেই ইজি নহয়। চ' আপোনালোকে চাই থাকক, মৰম দিব, তাকে এক্সপেক্ট কৰিছোঁ। গানটো খুব বেছিয়ে ধুনীয়া, আপোনালোকে শুনিও ভাল পাব আৰু চাবলৈতো বহুতেই ভাল পাব। বহুত কষ্টৰ মাজত আজি 5-6 দিন হৈছে টাৱাঙত, তাৰ পৰা 3 দিনৰ শ্বুট। বহুত কষ্টৰ মাজত আজি ফাইনেলি মিৰ' পাৰ্ট 2ৰ ফাৰ্ষ্ট গান আজি পেকআপ হৈছে। তো সবকে hello, pack up, pack up, pack up. Finally. आप लोग कौन से क्लास में हो? क्लास 2 में, सब? सेम क्लास है ना? तो स्माइल करो, करो। বছৰৰ মূৰত কাম বেক কৰিছোঁ। মানে মই পৰ্দা, এই ভিডিঅ' হয়তো ngolukké চিনেমা জগতত বহুত বছৰ হৈছিলে। এবাৰ ngolukké Bomang kito kaiye abudang. Lung, délokké Lígang, délokké ngolukké Yoksa, délokké Gumrak, Ponung, ba takam dém ngolu lékopé soil sila, Adi élang Mising lékopé soitung film sé. Kapénam rupé idung si film si. Bojéko holok kail si ngolukké young generation, sisang kísané kídaré. Supak doying dormam kom aipé kinsi kumang, agíké lenko angko amkom, Mising kolok di toktoné. Kapédí holok Adi talé lokké ila belopé ngolu ané rui lopé dui tuné, délok doying amkom so Miro sopé luin biyé. Kapé gísapé ngolu aíké Adi culture ém, Mising culture ém bomkap sipé lagidon, démkom so film so ngolu lengkanyé. Supak agíké culture ém, agíké tradition, agíké dormo ém bomsikunam légapé bojeko ager idung. Crew members kídarém kom aipé mídung, especially Ronju Mili, bí film holokké bí actor é. Bojeko bí ngokom help dung, edit kurpa gede, adi. Shooting dém kagela kapé kato nolu appíngé lulang idupé. To odok kíttíko kapodak, odok kíttíko kapodak mane katíla dulidak. To odok légapé nolum ngo, appíng ajon aru nok channel sém video sém nolu share bitok. Odokké sé video sém nolu lomna kapanam légangé, appíngé akhirbad ko bitok jate sé shooting sé, sé film sé aru lépéta mane pura kapoyé aru aolok tani sindung nolu kapang idupé video do. Odok légapé nolum appíngé ngok Tengani Vlog channel sopé silo, nolum sogolong silo, Tengani Vlog channel sopé nolum bidai bidai.